Ke alondo dhamma mesui yogi drosen paundo prisa dhamoba tenen tayaro myatto ko English Myanmarနဲ့တွဲဖက်ပြီးတော့သင်ပြပေးတော်မှာဖြစ်ပါတယ်သင်္နမစခင်တရားပိုင်းရှင်းဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွဋ္ဌသဗ္ဗညုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးအားနမောတတသုံးချိန်ရွတ်ဆို၍ဘုရားရှိခိုးပူဇော်ကြကုန်စို့နမောတတဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တကဲဒီကနေ့အလုံးသောဓမ္မမိတ်ဆွေယောဂီတော်စင်ဒီအလုံးတို့ကိုဦးဇင်းတို့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတရားတော်မြတ်တို့ကိုမြန်မာလိုနဲ့အင်္ဂလိပ်လိုနဲ့တွဲဖက်ပြီးတော့ဘုဒ္ဓအဖြစ်မိမိတို့လေးလာလိုကြတဲ့သူတော်စင်များအတွေ့ဦးဇင်းများရည်ရွယ်ပြီးတော့ဒီသင်္ကန်းကလေးကိုအခုလိုရည်ရွယ်ပြီးတော့စတင်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားတွေကိုအားလုံးဒါမိမိတို့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ဖြင့်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဆိုတာအလုံးအင်မတန်မှကိုထင်ရှားတဲ့တရားပဲဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေ့လာတဲ့သူတော်စင်တွေဟာလူကြီးလူငယ်လူရွယ်လူလတ်ယဟန်ရှင်လူအားလုံးပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုတိမိခေါမိသိကြပြီးသားနားလည်ကြပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါရဲ့သဘောတရားကိုယဉ်နီးပြီးသားဖြစ်ကြတဲ့တရားဓမ္မတွေအတွက်ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုမြန်မာလိုတွေမဟုတ်ဘူးအင်္ဂလိပ်လိုလေးတွေလည်းပဲလေ့လာကျင်ကြတဲ့ပုံကိုယ်တွေရှိမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုအင်္ဂလိပ်လိုကောမြန်မာလိုကောတွဲဖက်ပြီးတော့လေ့လာကျင်ကြတဲ့ယောဂီတော်စင်တွေအတွက်ရည်မှန်းပြီးတော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတရားတော်မြတ်တို့ကိုအခုလိုအင်္ဂလိပ်လိုပါတွဲဖက်ပြီးတော့ဦးဇင်းများရခင်နှစ်တွေမှာလည်းပဲအင်္ဂလိပ်လိုတွဲပြီးတော့သင်ခဲ့တဲ့သင်္นานလေးတွေဖွင့်လှစ်ခဲ့ပူပါတယ်ဒါကြောင့်အခုလည်းပဲဒီဇင်ဘာလမှာပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုအင်္ဂလိပ်လိုပါတွဲပြီးတော့သင်ကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ဦးဇင်းများအကြံရတာနဲ့ယခုလိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတရားတော်မြတ်တို့ကိုစီစဉ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားနဲ့ပြောနေတာပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဆိုတာကတော့ယဟန်ရှင်လူမြည်သူမဆိုလိလာသင်ယူကြရမှာဖြစ်တယ်ယဟန်ရှင်လူမြည်သူမဆိုနားလေသဘောပေါက်ထားကြမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုနားလေသဘောပေါက်ထားတဲ့အခါမှာယဟန်တော်ရှင်သူမြတ်ဒီအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မိမိတို့ကိုယ်တိုင်လည်းပဲနားလေသဘောပေါက်ရမယ်မိမိတို့ကိုယ်တိုင်နားလေသဘောပေါက်ပြီးရင်တရားဓမ္မတွေကိုလည်းပဲပြန်လည်ပြီးတော့ဟောကြားပြောကြမှာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ယဟန်တော်ရှင်သူမြတ်တွေအတွက်ပါပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားတော်မြတ်ကြီးဟာအလွန်အင်မတန်မှကိုအရေးကြီးတဲ့တရားတော်မြတ်ကြီးလို့ဒီလိုပြောရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုအလွန်အင်မတန်မှအရေးကြီးတဲ့တရားတော်မြတ်ကြီးကိုအခြေခံသဘောတရားမျှလောက်ပဲရည်ရွယ်ပြီးတော့ပြောပြပေးတော်မှာဖြစ်ပါတယ်တရားအလုပ်အားထုတ်တဲ့အဆင့်ထိမဟုတ်ဘဲနဲ့အခြေခံသဘောတရားမျှလောက်ကိုရှင်းဥစွာပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုအင်္ဂလိပ်လိုအားဖြင့်တော့ဖြင့်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါနဲ့ပြောနေတာအင်္ဂလိပ်လိုတော့ဖြင့်သူ့ကိုရင်းနေနေသိထားမယ်ဆိုရင်အခြားသောနိုင်ငံသားယောဂီတွေအကယ်၍သိလို့တယ်ဆိုရင်လည်းပဲကိုကရှင်းပြပေးလို့ရတယ်ပြောပြပေးလို့ရတယ်ဒါလေးကိုတနေရာကနေပြီးအထောက်ကူဖြစ်ပါစေဥဒ္ဒချတဲတဲ့ပွင့်အထောက်ကူတွေရပါစေဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဒီသင်္นานကလေးကိုစီစဉ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဆိုတာဘောရဘာသာဝင်သူတော်စင်ဒီအနေနဲ့တော့ဖြင့်ဒါမဖြစ်မနေအလွန်အင်မတန်မှကိုအရေးကြီးတဲ့တရားဖြစ်တယ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့အဆုံးအမတရားတွေထဲမှာလည်းပဲ
ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဟာအလုံးကိုအရေးကြီးတဲ့တရားဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးပဲတရားဓမ္မတွေကိုဆရာတော်တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တွေကိုအလုံးသိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဟာဘယ်လောက်ထိအောင်အရေးကြီးတယ်လဲဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဖရာတဆူရဲ့လို့ပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခါမှာဖရာဖြစ်သူရောက်တာသည်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုစင်ကြင်နှလုံးသွင်းပြီးတော့မှဖရာဖြစ်သူရောက်တော်မူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုစင်ကြင်နှလုံးသွင်းပြီးတော့မှဖရာဖြစ်သူရောက်တော်မူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုအနုလုံးစင်ကြင်လိုက်တာဉာဏ်ဥယျာဉ်မှာပုဗ္ဗေနိဝါဒနုတ္တိအဘိညာဉ်တွေကိုရပြီးတော့မစ္စည်းမယံမှာတော့ဖြင့်ဒေဝစက္ကုအဘိညာဉ်တွေကိုရရှိတော်မူတယ်ပစ္စည်းမယံလို့ခေါ်တဲ့မိုးတောက်ယံမှာတော့ဖြင့်အာတဝခိယဉာဏ်တွေကိုရရှိတော်မူခဲ့တယ်အဲ့ဒီလိုဉာဏ်တော်ဒီအစဉ်စဉ်ရရှိတော်မူခဲ့တာဟာပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုဆင်ခြင်တော်မူသည့်အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်ဉာဏ်ဝိယံမှာပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုအနုလုံးဆင်ခြင်လိုက်တာပုဗ္ဗေနိဝါဒနုတ္တိဉာဏ်ကိုရရှိတော်မူခဲ့တယ်မစ္စည်းမယံမှာပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုပฏิလုံဆင်ခြင်တော်မူလိုက်တာဒေဝစက္ကုအဘိညာဉ်ကိုရရှိတော်မူခဲ့တယ်ပစ္စည်းမယံမိုးတောက်ယံမှာတော့ဖြင့်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုအနုလုံးပฏิလုံဆင်ခြင်တော်မူလိုက်တာအာတဝခိယဉာဏ်နဲ့တပ္ပိညုတရွှေဉာဏ်တော်မြတ်ကြီးကိုပါရရှိတော်မူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒါဟာပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားတော်မြတ်ကြီးကိုဆင်ခြင်တော်မူသည့်အတွက်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့လို့လောကကြီးမှာဖရာတဆူရဲ့လို့ပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်လာတာဟာဖရာဖြစ်ခံဤချိန်မှာဆင်ခြင်နှလုံးသွင်းတော်မူတဲ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဖြစ်လို့အလုံးအင်မတန်မှနည်းနည်းတဲ့တရားအလုံးအင်မတန်မှကိုဗုဒ္ဓဘာသာဝင်သူတော်စင်တွေအတွက်အလုံးအင်မတန်မှသိထားရမယ့်တရားဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးကိုဆရာတော်တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တွေကိုတရားဓမ္မတွေကိုဘုဒ္ဓအနေအချင်းလိလာနိုင်ဖို့ရအတွက်ဘုဒ္ဓအနေအချင်းသိရှိနိုင်ဖို့ရအတွက်ယခုလိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတရားကလေးကိုစီစဉ်တာဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဟာအလုံးအင်မတန်မှဒါနည်းနည်းတဲ့တရားဆိုတာဆရာတော်ရှင်သူမြတ်တွေကတော့ပို့ပြီးတော့သိရှိပြီးသားနားလည်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးလက်ထက်တော်အခါတုန်းကရှင်နန္ဒမထေရကလည်းပဲပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုလေ့လာတော်မူခဲ့တာအဲ့ဒီလိုလေ့လာတော်မူတဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုလျှောက်ထားခဲ့တဲ့စကားဟာအလုံးသိပြီးသားပါဘုန်းတော်ကြီးမာတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးဟာဘုရားတပည့်တော်ရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာတော့အလွန်အင်မတန်မှရှင်းလင်းလွယ်ကူနေပါတယ်မြတ်စွာဘုရားပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးဟာဘုရားတပည့်တော်ရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာတော့အလွန်အင်မတန်မှရှင်းလင်းလွယ်ကူနေပါတယ်မြတ်စွာဘုရားဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုလျှောက်ထားတဲ့ခါကျတော့จิตအနန္တာအဲ့ဒီလိုမပြောနဲ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုလွယ်တယ်လို့မပြောနဲ့အလွန်အင်မတန်မှနည်းနည်းတဲ့တရားပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုမပြောရဘူးจิตအနန္တာလို့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကရှင်အနန္ဒမထေရမြတ်ကိုတားယူရလောက်အောင်ကိုပဲအလွန်အင်မတန်မှနည်းနည်းတဲ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားကိုဒါအင်္ဂလိပ်လိုအနေအချင်းတွဲဖက်ပြီးတော့လေ့လာတော်မူကြမယ်ဆိုရင်ဆရာတော်ရှင်သူမြတ်တွေအတွက်ဒါတရောင်းတနေရာကနေပြီးတော့အထောက်ပံ့နေဖြစ်မယ်လို့ဒီလိုနားလည်ပါတယ်အဲ့တော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတရားဆိုတာလေးကိုအင်္ဂလိပ်လိုကတော့ဖြင့်ဒါအလုံးလည်းပဲလေ့လာပူပိသားတွေလို့နားလည်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာ dependent origination ဆိုတော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒာဆိုတဲ့ပါဠိစကားလုံးပေါ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒာဆိုတဲ့ပါဠိစကားလုံးလေးအဲ့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒာဆိုတဲ့ပါဠိစကားလုံးလေးကိုအင်္ဂလိပ်လိုအနေအချင်းပြောမယ်ဆိုရင်ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒပဋိစ္စသမုပ္ပါဒပဋိစ္စသမုပ္ပါဒပဋိစ္စ means dependent upon samuppada means origination padija samuppada means dependent
origination. Dependent origination. Paticca's dependent upon Samubhada origination. Paticca Samubhada dependent origination. Depending on cause, originate effect. Dependent origination, Paticca Samubhada means cause and effect. Depending on cause, originate effect. Depending on cause, originate effect. Dependent origination means cause and effect only. Talking about dependent origination, we have to understand cause and effect. Dependent origination means cause and effect only. Depending on good cause, originate good effect. Depending on bad cause, originate bad effect. Cause and effect only. When we study dependent origination, we can get understanding cause and effect. This cause and effect is really essential Buddha's teaching. Among the Buddha's teaching, when you understand dependent origination, you understand cause and effect. You may understand cause and effect. When you understand cause and effect, what is beneficial for you, that is very important. Cause and effect is really essential. At the time of Buddhas, concerned with the dependent origination, there was one stanza. Yo paticca samuppadam passati sotamam passati. Yo paticca samuppadam passati sotamam passati. Yo dhammam passati so paticca samuppadam passati. That is Buddha's teaching in Pali word. Yo paticca samuppadam passati. What is the meaning of your paticca samuppadam passati? Whoever knows paticca samuppada, so-called dependent origination, whoever knows dependent origination knows the Dhamma. Whoever knows the Dhamma knows dependent origination, so-called paticca samuppada. When you study dependent origination, you may understand cause and effect. That cause and effect is very essential Buddha's teaching, very essential of Buddha's teaching. Why are you talking about dependent origination is very essential of Buddha's teaching? In the Buddha's teaching, the Four Noble Truths. The Four Noble Truths. We have to understand the Four Noble Truths. To understand the Four Noble Truths in Pali word, Dukkha Satya, Samudaya Satya, Nirodha Satya, Magga Satya. Dukkha Satya, the noble truth of suffering. Dukkha Satya, the noble truth of suffering. Samudaya Satya, the noble truth of the cause of suffering. Nirodha Satya, the noble truth of cessation of suffering. The noble truth of cessation of suffering. Magga Satya, the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. The noble truth of suffering, the noble truth of the cause of suffering,
the noble truth of cessation of suffering, the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. Suffering, the cause of suffering, cessation, the way leading to the cessation of suffering. The Four Noble Truths we have to understand. As we are Buddhists, we have to understand the Four Noble Truths. When we understand the Four Noble Truths in daily life also, we can apply in daily life also. Not only daily life, but also to practice meditation. When you practice meditation to attain realization of Nibbana, we have to understand the Four Noble Truths. We have to understand the Four Noble Truths. In Pali word, Dukkha Satcha, Samudaya Satcha, Nirodha Satcha, Magga Satcha. Noble truth of suffering, noble truth of the cause of suffering, noble truth of cessation of suffering, noble truth of the way leading to the cessation of suffering. We have to understand the Four Noble Truths. In Pali and English also, if we want to study, not only Pali word, but also in English, we can study both of them. To understand both of them, you can remember and short to the point, suffering, the cause of suffering, cessation, the way leading to the cessation. Very short to the point. Dukkha Satcha means suffering, dukkha. Samudaya, the cause of suffering. Nirodha, cessation of suffering, cessation. Magga, the way leading to the cessation of suffering. Dukkha, suffering. Samudaya, the cause of suffering. Nirodha, cessation of suffering. Magga, the way leading to the cessation of suffering. Suffering, the cause of suffering, cessation of suffering, the way leading to the cessation of suffering. We have to remember the Four Noble Truths. Pali and English also, we can study both of them. When you study Pali and English, you have to understand Burmese language also, you have to understand. You understand automatically Burmese language. When you study English, you understand automatically Burmese language also. So, the Four Noble Truths. When you understand the Four Noble Truths, suffering, that is effect. The cause of suffering, that is cause. Cessation of suffering, effect. The way leading to the cessation of suffering, the cause. Suffering is effect. The cause of suffering is cause. Cessation of suffering is effect. The way leading to the cessation of suffering is cause. When you see the Four Noble Truths, cause and effect only. Suffering means effect. The cause of suffering means cause. Effect and cause. Suffering means bad effect. The cause of suffering means bad cause. Bad cause and bad effect. Cessation means good effect. The way leading to the cessation of suffering means good cause. Good cause and good effect. Bad cause and bad effect. Cause and effect only.
Talking about the Four Noble Truths, that is also cause and effect only. Dependent origination means dependent on cause, originate effect, dependent on cause, originate effect. Dependent origination means cause and effect only. Dependent origination means cause and effect. The Four Noble Truths means cause and effect. Cause and effect only. When you understand dependent origination, you understand the Four Noble Truths. When you understand the Four Noble Truths, you understand dependent origination. When you understand dependent origination, you understand Dhamma. When you understand the Dhamma, you understand dependent origination. This is really essential of the Buddha's teaching. Dependent origination is really essential. Without understanding dependent origination, you cannot see the real Dhamma. To attain realization of Dhamma, realization of Nibbana, you have to study dependent origination. No matter how much, you have to study dependent origination to attain realization of Nibbana. If you want to be free from suffering, if you want to attain realization of Nibbana, you have to study dependent origination. When you understand dependent origination, you understand the Dhamma. When you understand the Dhamma, you understand dependent origination. So, dependent origination means cause and effect. The Four Noble Truths mean cause and effect. You have to understand. When you understand cause and effect, you can attain realization of Nibbana in this very life. If you understand dependent origination properly, you can attain realization of Nibbana in this very life. This is really essential. To attain realization of Nibbana, to be free from all of suffering, you have to study dependent origination. Without understanding dependent origination, you cannot attain realization of Nibbana in this very life. That is very important to attain realization of Nibbana. To attain realization of Nibbana, that dependent origination is very important, the doctrine of Buddha's teaching. Very important doctrine. So, today what I'm talking about is dependent origination. Dependent origination means cause and effect only. If you understand cause and effect, that is enough concerning with the dependent origination. Dependent origination means cause and effect only. That is very important. Cause and effect, talking about cause and effect, the Four Noble Truths also you have to remember. When you study the Four Noble Truths, the Four Noble Truths mean cause and effect. Dukkha Satya, bad effect. Samudaya Satya, bad cause. Nirodha Satya, good effect. Magga Satya, good cause. Good cause, good effect, bad cause, bad effect. Cause and effect only. The Four Noble Truths mean cause and effect only. Dependent origination means cause and effect only. We have to understand both of them. If you understand both of them, you can attain realization of Nibbana by understanding cause and effect. When you understand cause and effect, you can attain realization of Nibbana in short time very easily. So we have to study dependent origination. When you understand
The meaning of dependent origination, Padecca Smopada. Padecca means dependent on, dependent upon. Smopada means origination. Padecca Smopada means dependent origination, dependent arising, dependent co-arising. Dependent origination, many translations are there. You can understand as you please, as much as you can study as much as you can. Okay, dependent origination means, Padecca Smopada means dependent origination. Dependent origination and the Four Noble Truths are relating each others. Relating each others. When you understand dependent origination, you may understand the Four Noble Truths. When you understand the Four Noble Truths, you may understand dependent origination. They are relating each others. Dependent origination means cause and effect. The Four Noble Truths means, in essence, cause and effect only. Cause and effect only. If you understand cause and effect, you understand the Four Noble Truths. The true Dhamma, you understand the true Dhamma. That is very important. So, when you understand Padecca Smopada, the meaning of Padecca Smopada is dependent origination. So, what are the dependent origination? What are the Padecca Smopada? There are 12 factors in the Padecca Smopada and the dependent origination. There are 12 factors. We have to understand 12 factors. Without understanding 12 factors, you cannot understand dependent origination, Padecca Smopada. 12 factor is mainly important. To study dependent origination, 12 factors, they are really essential of dependent origination. 12 factors are mainly important. So, we have to understand 12 factors one by one. Basically, we have to study 12 factors. In Pali words, 12 factors: avijja, sankhara, vijnana, namarupa, salayirana, phassa, vedana, tanha, upadana, kamabhava, jati, charamarana. Avijja, samkhara, vijnana, namarupa, salayirana, phassa, vedana, tanha, upadana, kamabhava, jati, charamarana. This is international pronunciation, not our pronunciation. Our pronunciation is different from any others. The whole universe, international pronunciation is avijja, sankhara, and so on. Our pronunciation is different from international pronunciation. But we have to understand our Burmese pronunciation and international pronunciation also we have to understand. Avijja, sankhara, vijnana, namarupa, salayirana, phassa, vedana, tanha, upadana, kamabhava, jati, charamarana. Altogether 12 factors. Avijja and sankhara. 2. Vijnana, namarupa, salayirana, phassa, vedana. Altogether 7. Avijja and sankhara. 2. Vijnana, namarupa, salayirana, phassa, vedana. Here 5. 2 and 5, altogether 7. Tanha, upadana, kamabhava 3, altogether 10.
Jati and Charamarana, 12 factors. Altogether 12 factors, we have to understand 12 factors. Without understanding 12 factors, you cannot study dependent origination. You cannot understand dependent origination. If you want to understand dependent origination, you have to study 12 factors one by one. Without understanding 12 factors, you cannot understand dependent origination. That is very important. So, today the meaning of Paticcasamuppada you have to remember. The meaning of Paticcasamuppada. The meaning of Paticcasamuppada means dependent origination, dependent arising, dependent co-arising. Many scholars translate many ways. Different scholars translate different ways, but you can choose as you like. Dependent origination. Paticcasamuppada means dependent origination, dependent on cause, originate, effect. Dependent on cause, originate, effect. Dependent origination means cause and effect only. That is enough. Cause and effect only. Cause and effect. When you understand dependent origination means cause and effect, we have to study more and more 12 factors. 12 factors are mainly important in this diagram, in this dependent origination. So, avijja and Pali word avijja, that is ignorance. Avijja means ignorance. Ignorance means the lack of knowledge, the lack of education, the lack of knowledge, the lack of understanding. The lack of understanding is called avijja, ignorance. The lack of understanding is called avijja. The lack of understanding. No understanding. No understanding. Ignorance means no understanding properly. No understanding means what are the no understanding? No understanding on what? You have to understand more and more. No understanding the Four Noble Truth. Avijja means no understanding the Four Noble Truth. No understanding the Four Noble Truth, that is called ignorance. That is called ignorance. In English, ignorance. That is avijja. In Pali word, avijja. What is the meaning of avijja? Avijja means no understanding the Four Noble Truth. That is very important. No understanding the Four Noble Truth. No understanding the Four Noble Truth is called avijja. That is enough. When you study avijja, you have to understand what is the meaning of avijja. The meaning of avijja is no understanding the Four Noble Truth. You have already understood the Four Noble Truth. The Noble Truth of suffering, the Noble Truth of the cause of suffering, the Noble Truth of cessation of suffering, the Noble Truth of the way leading to the cessation of suffering. No understanding the Noble Truth of suffering is called avijja. No understanding the Noble Truth of the cause of suffering is called avijja. No understanding the Noble Truth of the cessation of suffering is called avijja. No understanding the Noble Truth of the way leading to the cessation of suffering is called avijja. No understanding the Four Noble Truth is called avijja. So avijja means ignorance. Ignorance of the Noble Truth of suffering, ignorance of the Noble Truth of the way and the cause of suffering, ignorance of the Noble Truth of cessation of suffering, ignorance of the Noble Truth of the way leading to the cessation of suffering.
ignorance of the Four Noble Truths is called avijja. That is enough. When you study the avijja, you have to understand avijja means no understanding the Four Noble Truths. That is called avijja. Ignorance of the Four Noble Truths. That is called avijja. You have to understand. So, what I'm talking about is dependent origination, Padija Smopada. Padija Smopada means dependent origination. Dependent on cause, originate effect. Dependent on cause, originate effect. Dependent origination means cause and effect only. That is called Padija Smopada. When you study Padija Smopada, you have to study 12 factors. Among the 12 factors, the first one is avijja. The first one is avijja. What is the meaning of avijja? Avijja means ignorance. What is the meaning of ignorance? Ignorance means no understanding. No understanding of the Four Noble Truths. That is called ignorance. No understanding of the Four Noble Truths is called ignorance. We cannot understand the Noble Truth of suffering. Why we cannot understand the Noble Truth of suffering? We cannot realize the Noble Truth of suffering. We cannot realize properly. Why is that? Because we have ignorance. Why we don't know the Noble Truth of the cause of suffering penetrately? We cannot penetrate the Noble Truth of the cause of suffering. By practicing meditation, we don't understand. We understand by reading, by listening, we understand. We cannot understand by practice. We have to try to practice meditation to understand the Noble Truth of the cause of suffering. To understand the Noble Truth of the cause of suffering, we need to practice meditation. We need to practice meditation. So, when you practice meditation, you may understand the Noble Truth of the cause of suffering, the Noble Truth of cessation of suffering, the Noble Truth of the way leading to the cessation of suffering. You can attain the Four Noble Truths. You can penetrate the Four Noble Truths by practicing meditation. Before we practice meditation, we have to study what are the Four Noble Truths. What is Noble Truth of suffering? What is the Noble Truth of the cause of suffering? What is the Noble Truth of cessation of suffering? What is the Noble Truth of the way leading to the cessation of suffering? We have to study and practice meditation. And then we can attain realization of the Four Noble Truths. So, now we are studying Padija Smopada. You have to remember the meaning of Padija Smopada in English. The meaning of Padija Smopada is dependent origination. That is enough. To study dependent origination, we have to study 12 factors. Among the 12 factors, presently, what I'm explaining is avijja. Avijja means ignorance. Ignorance means no understanding. No understanding the Four Noble Truths. That is called avijja. The Four Noble Truths also you understand. In Pali, English also you understand very well. If you understand Pali and English, you can apply when you practice meditation. You can apply the Four Noble Truths to practice meditation. And then you can attain realization of Nibbana in this very life by practicing meditation. Okay, ဒီကမာကြီးတွေပြောပါဦး
ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုအင်္ဂလိပ်လိုလေးဘယ်နဲ့အစဉ်ပြေးရလားနားထောင်လို့အစဉ်ပြေးလားဒီကမာကြီးတော်နုအောင်ပြောပါဦးအရင်လေးလာဘူးသလားပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုအင်္ဂလိပ်လိုအရင်တော့လေးလာဘူးလားလေးလာဘူးဆရာဟုတ်ကဲ့တစ်ချက်တော့နားလဲပါတယ်နော်အဲ့တော့အဓိကအဖြစ်တော့သူကအင်္ဂလိပ်ဝေါ်ဟာရလေးတွေကိုကိုယ်နားလဲသွားရင်တော့ဒကမာကြီးတို့တွေအားလုံးကပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုမြန်မာလိုသိပြီးသားဆိုတော့မြန်မာလိုသိထားတဲ့ပုံကိုယ်တွေကတော့တပန်းတာတာပေါ့နော်မြန်မာလိုလည်းမသိသေးဘူးအင်္ဂလိပ်လိုလည်းပဲခုမှစလေးလာတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးခက်ခဲတော့ရှိမှာပေါ့ဒီမှာပြအင်္ဂလိပ်လိုလည်းနည်းနည်းခက်ခဲတယ်ပြဒါပေမဲ့တပည့်တော့သဘောပေါက်တဲ့အားတွေတော့ဟုတ်ကဲ့အေးဟုတ်တယ်အဲ့တော့မြန်မာလိုအရင်တော့နားလည်ထားတဲ့ယောဂီတွေကတော့တပန်းတာတာပေါ့နော်မြန်မာလိုအရင်နားလည်ထားရင်ဘာမြင့်စုကြီးပဲနဲ့လေအဆင်ပြေလားအေးစပီကာလေးဖွင့်သမောပြပါတယ်ဗျာအေးအဲ့တော့နည်းနည်းလေးလေးလာပြစ်သွားအောင်လို့အားလုံးလည်းပဲလေးလာခြင်းနဲ့စိတ်ဝင်စားတဲ့ယောဂီတွေနည်းနည်းလေးလေးလာပြစ်သွားအောင်ဆိုပြီးတော့ခုလိုလေးလုပ်လိုက်တာပေါ့နော်အင်္ဂလိပ်လိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ယောဂီတွေဒါလေးလာပြစ်သွားအောင်ပေါ့တန်ဃာတော်တွေပါလေဆိုလို့ရှိရင်လည်းအမှန်ဆိုရင်တော့ပြန်ဟောခြင်းတဲ့ဆရာတော်တွေဆိုလို့ရှိရင်ကလေးတွေကိုပြန်သင်ပေးတာပဲဖြစ်စီလူကြီးတွေကိုပြန်သင်ပေးတာပဲဖြစ်စီအကယ်၍ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုအင်္ဂလိပ်လိုလေ့လာခြင်းတဲ့ဆရာတော်တွေတန်ဃာတော်တွေယောဂီတွေတရားတော်မတွေဘုဒ္ဓအကလေးဖြစ်ပါစေဆိုပြီးတော့ဦးဇင်းများဒါလေးကိုဒီဇင်ဘာတစ်လလုံးဇာတာပတိနေ့တိုင်းတောက်ကြနေ့တိုင်းဒါမလို့ဒီတစ်ပတ်ကတော့အခုဒီနေ့ဇာတာပတိနေ့တစ်ရက်ပဲရှိမှာပေါ့နော်မနေ့ဖန်တော့ဥပုပ်နေ့နဲ့တိုက်လို့မနေ့ဖန်ဒီတင်နှမ်းမရှိဘူးပေါ့နော်နောက်ပတ်ဒီကြရင်ဇာတာပတိနဲ့တောက်ကြတစ်ပတ်ကို2ရက်ရှိမှာပေါ့နော်တစ်ပတ်ကို2ရက်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအင်္ဂလိပ်မြန်မာတစ်ပတ်ကို2ရက်ရှိမယ်အခုဒီပတ်ကတော့ဇာတာပတိနေ့တစ်ရက်ပဲမနေ့ဖန်ဒီတင်နှမ်းမရှိဘူးပေါ့နော်မနေ့ဖန်တော့ဒီတင်နှမ်းမရှိဘူးမနေ့ဖန်ကြတော့ဥပုပ်နေ့နဲ့တူတယ်မနေ့ဖန်အဲ့တော့ဥပုပ်နေ့ဆိုတော့ဥပုပ်နေ့ယောဂီတွေရှိမယ်ဥပုပ်နေ့ဆိုတော့တရားထိုင်ခြင်းနဲ့တရားနာခြင်းနဲ့ဥပုပ်နေ့ကိုမနေ့ဖန်ကြတော့ဦးစားပေးလိုက်မှာပေါ့အဲ့လိုလေးဖြစ်သွားမယ်ဥပုပ်နေ့ကတော့ခါတိုင်းလိုပဲအရင်ပတ်တွေမှာလိုပဲမနေ့ခင်းတစ်ချိန်နာမယ်ညကိုခုဒီ9နာရီတစ်ချိန်နာမယ်တရားထိုင်ခြင်း3ချိန်ပေါ့နော်တရားထိုင်ခြင်း3ချိန်ဒီလိုလေးဖြစ်သွားမှာပေါ့ဥပုပ်နေ့ကတော့ဥပုပ်ရဲ့စနေရတနင်္ဂနွေကတော့အားလုံးတရားထိုင်ခြင်း3ချိန်တရားနာခြင်း2ချိန်အားလုံးပေါင်း5ချိန်ဖြစ်သွားမှာပေါ့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါကလေးကတော့တစ်ရက်ကိုတစ်ချိန်ပဲတစ်ရက်ကိုတစ်ချိန်တစ်ပတ်မှာ2ရက်တစ်ရက်ကိုတစ်ချိန်ဒီလိုလေးစီစဉ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းများလည်းတိတ်ပြီးတော့နီးမှဒါလေးကိုလုပ်လိုက်တော့တိတ်လည်းပဲအတိမပေးဖြစ်ဘူးအဲ့ဒါနဲ့ကပ်ပြီးတော့ဒါလေးစီစဉ်ရတာနဲ့ကောက်ပြီးလုပ်လိုက်တာအမေစုအရင်ကအင်္ဂလိပ်လိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်တန်းတက်ခဲ့သေးတယ်နော်အရင်တက်ဖူးသေးတယ်နော်ဟုတ်ပြီမတ်လတွေဖွင့်နေတာမတက်သေးဘူးနော်မတက်ဘူးသေးဘူးနိမတ်လမှာဆိုရင်ညတော့ဖြစ်နှစ်တိုင်းဆိုလို့ရှိရင်မတ်လမှာဦးဇင်းတို့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုအဲ့လိုလေးအင်္ဂလိပ်လိုလေးတွဲသင်ပေးတယ်နှစ်တိုင်းပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကမတ်လကိုဦးဇင်းတို့မသင်လိုက်ရဘူးပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ဒီဇင်ဘာအခုဒီဇင်ဘာလလည်းပဲဦးဇင်းများတရားစခန်းဘောတွေမဖွင့်နိုင်ဘူးဆိုတော့ဒါလေးကိုပြန်ပြီးတော့သင်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကနေ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုဒကမာကြီးတွေ
ယောဂီသူတော်စင်တွေအဲ့တော့တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တွေပဲဖြစ်စေဒါအကယ်၍ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာလေးတွေကိုအင်္ဂလိပ်လိုကိုကလေ့လာခြင်းနဲ့ဆိုရင် dependent origination ဒါပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာလေးကိုဒီစကားလုံးလေးကိုသိခွင့်ရသွားပြီဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာအကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲ cause and effect ပဲအကြောင်းတရားနဲ့အကျိုးတရားပဲဆိုတာလေးလေးပဲသိခွင့်ရသွားတယ်အဲ့ဒီလိုသိခွင့်ရသွားတဲ့ခါကျတော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းအကျိုးဆိုတာနားလည်အောင်အကြောင်းအကျိုးနားလည်ရင်ဘယ်လောက်ထိအောင်ကျေးဇူးရှိတယ်လဲဆိုတော့အကြောင်းအကျိုးနားလည်ရင်တရားကိုနားလည်တာ ਨੇ အတူတူပဲတဲ့အကြောင်းအကျိုးနားလည်ရင်တရားကိုနားလည်တာပဲတရားနားလည်တယ်ဆိုတာသစ္စာတရားတွေကိုနားလည်သွားတာသစ္စာတရားကိုနားလည်တယ်ဆိုရင်ဒါအကြောင်းအကျိုးကိုနားလည်တယ်လို့ခေါ်တယ်တဲ့အကြောင်းအကျိုးနားလည်ရင်ဒီသစ္စာတရားတွေကိုနားလည်တယ်လို့ခေါ်တယ်အကြောင်းအကျိုးနားလည်ရင်တရားသိတယ်အကြောင်းအကျိုးသိရင်တရားသိတယ်အကြောင်းအကျိုးမသိရင်တရားမသိနိုင်ဘူးအကြောင်းအကျိုးဆိုတော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုပြောတာအဲ့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာပြန်ပြီးတော့ဆင်ញင်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာသစ္စာ၄ပါးပဲပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆိုတာအကြောင်းအကျိုးတဲ့သစ္စာ၄ပါးကိုပြန်ကြည့်လိုက်တော့သစ္စာ၄ပါးမှာလည်းပဲဒုက္ခသစ္စာဆိုတာဆင်းရဲကျိုးအမှန်တရားကြီးသမုဒိယသစ္စာဆိုတော့ဆင်းရဲကြောင်းအမှန်တရားကြီးသမုဒိယသစ္စာဆင်းရဲကြောင်းနေကြောင်းဒုက္ခသစ္စာဆင်းရဲကျိုးတွေရတာဆင်းရဲကြောင်းကြောင့်ဆင်းရဲကျိုးရတာဆင်းရဲကြောင်းနဲ့ဆင်းရဲကျိုးပေါ့နိရောဓသစ္စာဆိုတာကတော့နိဗ္ဗာန်ဆိုတော့ချမ်းသာကျိုးကြီးအဲ့ဒီနိရောဓသစ္စာလို့ခေါ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာခြင်းအကျိုးရတာဘာကြောင့်လဲမေးရင်မေဃသစ္စာမေခင်၈ပါးအကျင့်တရားတွေကိုပွားများလို့မေခင်၈ပါးအကျင့်တရားလို့ခေါ်တဲ့မေဃသစ္စာကချမ်းသာကြောင်းနိဗ္ဗာန်လို့ခေါ်တဲ့နိရောဓသစ္စာကချမ်းသာကျိုးသမုဒိယသစ္စာကဆင်းရဲကြောင်းဒုက္ခသစ္စာကဆင်းရဲကျိုးမေဃသစ္စာကချမ်းသာကြောင်းနိရောဓသစ္စာကချမ်းသာကျိုးဆင်းရဲကြောင်းရဲ့ဆင်းရဲကျိုးရဲ့ချမ်းသာကြောင်းရဲ့ချမ်းသာကျိုးရဲ့အကြောင်းရဲ့အကျိုးရဲ့သစ္စာ၄ပါးသစ္စာ၄ပါးနဲ့ပြောနေတာအကြောင်းနဲ့အကျိုးပါပဲအကြောင်းအကျိုးသိရင်သစ္စာသိတာအကြောင်းအကျိုးမသိရင်သစ္စာမသိသေးဘူးသစ္စာသိသွားရင်အကြောင်းအကျိုးကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိသွားနိုင်တယ်အကြောင်းအကျိုးကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိသွားတယ်ဒီလိုပြောရမယ်အဲ့ဒီလိုအကြောင်းအကျိုးတွေကိုသိဖို့ရအတွက်ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုနားလည်အောင်လေ့လာရတာပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုသိရင်အကြောင်းအကျိုးပိုင်သွားပြီအကြောင်းအကျိုးပိုင်သွားရင်တရားရသွားနိုင်ပြီတဲ့နိဗ္ဗာန်တောင်ရောက်သွားနိုင်တယ်လောကီကိစ္စတွေမှာလည်းပဲအကြောင်းအကျိုးကိုပိုင်ရင်လောကီကိစ္စမှန်သမျှလည်းအများကြီးပြီးစီးနိုင်တယ်ကောင်းကြောင်းတွေလုံးမကောင်းကျိုးတွေရမှာဟဲ့မကောင်းကြောင်းတွေလုံးနေသေးတယ်ဆိုရင်မကောင်းကျိုးတွေရမှာဟဲ့မကောင်းကြောင်းလုံးလို့မကောင်းကျိုးတွေရတာကောင်းကြောင်းတွေလုံးလို့ကောင်းကျိုးတွေရတာအကြောင်းအကျိုးပဲဟေးလောကကြီးမှာအကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲရှိတယ်အကြောင်းကောင်းတဲ့လူတွေအကျိုးကောင်းမယ်အကြောင်းညံ့တဲ့လူတွေအကျိုးညံ့မယ်အကြောင်းဆိုးတဲ့လူတွေအကျိုးဆိုးမယ်အကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲလို့နားလည်ခြင်းပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုလေ့လာရမယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုနားလည်ရမယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုလေ့လာရင်အကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲ cause and effect အဲ့တော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးကြီးပဲအဲ့ဒီလိုနားလည်တဲ့ခါကျတော့တို့မကောင်းကြောင်းတွေလုံးလို့မဖြစ်ဘူးဟေးမကောင်းကြောင်းတွေလုံးလို့မဖြစ်ဘူးမကောင်းကြောင်းတွေလုံးရင်တို့ဧကံမုတ်ချမကောင်းကျိုးတွေရကုန်လိမ့်မယ်တို့ကောင်းကြောင်းလုံးမှကောင်းကျိုးရမှာဟေးကောင်းကြောင်းတွေလုံးမှကောင်းကျိုးတွေရမှာမကောင်းကြောင်းတွေလုံးရင်တို့မကောင်းကျိုးတွေရလိမ့်မယ်မကောင်းကြောင်းတွေတော့လုံးလို့မဖြစ်ဘူးဟေးမကောင်းကြောင်းလုံးရင်တို့မကောင်းကျိုးတွေရမှာကောင်းကြောင်းလုံးမှကောင်းကျိုးရမှာတို့ကောင်းကြောင်းတွေလုံးမှဖြစ်တော်မယ်ကောင်းကြောင်းတွေလုံးမှဖြစ်တော်မယ်ဒါမှကောင်းကျိုးတွေရမှာလို့အကြောင်းအကျိုးကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်နားလည်ခြင်းပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုလေ့လာရမယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုသိရင်အကြောင်းအကျိုးသိတာအကြောင်းအကျိုးသိရင်တရားသိတယ်လို့ခေါ်တယ်တရားသိတယ်ဆိုတာနောက်ဆုံးချုပ်ပြောရင်နိဗ္ဗာန်ရောက်တယ်လို့ခေါ်တယ်အကြောင်းအကျိုးသိရင်နိဗ္ဗာန်ရောက်တယ်တဲ့ဒါကြောင့်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဟာအလွန်အင်မတန်မှလေးနှစ်တယ်အလွန်လေးနှစ်တဲ့တရားကြီးအဲ့ဒီလေးနှစ်တဲ့တရားကြီးကိုလေ့လာရင်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုလေ့လာရင်အကြောင်းအကျိုးသိမယ်အကြောင်းအကျိုးသိရင်သစ္စာ၄ပါးကိုသိတာပဲ
သစ္စာလေးပါးသိတယ်ဆိုတာနိဗ္ဗာန်ရောက်တာပဲဒီလိုဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်သစ္စာလေးပါးဆိုတာလေးကိုလည်းပဲအဲ့တော့ပါဠိလိုကောမြန်မာလိုကောအင်္ဂလိပ်လိုလေးကောဒါလေးကိုပြန်ပြီးတော့ဆင်ခြင်ကြည့်လိုက်တော့ဒုက္ခသစ္စာဒုက္ခသစ္စာဒုက္ခဆိုတော့ suffering သစ္စာဆိုတော့ဒါအမှန်တရားပေါ့အမှန်တရားဆိုတော့ယောဂီသူတော်စင်ဒီအမှန်တရားလို့ပြောတာသစ္စာဆိုတာအမှန်တရားပဲသစ္စာဆိုတာမြန်မာလိုလေးသုံးတယ်သူကသစ္စာရှိတယ်သူကသစ္စာမရှိဘူးလို့ပြောတယ်ရက်ွက်ထဲမှာပြောနေတယ်ကိုယ်အချင်းချင်းတွေပြောနေရတယ်သူကသစ္စာရှိတယ်သူကသစ္စာမရှိဘူးနဲ့ပြောနေတာအဲ့ဒီသစ္စာနဲ့အခုဒီမှာဒုက္ခသစ္စာမှာပါတဲ့သစ္စာနဲ့အရှင်ဘုရားအတူတူပဲလားတခြားစီပဲလားဘုရားလို့မေးနေမှာဆိုလို့ the noble truth လို့ဒီလိုဘာသာပြန်လိုက်တာသစ္စာဆိုတာအမှန်တရားဆိုရင် the truth လို့ပဲဘာသာပြန်ရဒါပေမဲ့လို့ဒီအမှန်တရားဟာရိုးရိုးအမှန်တရားမဟုတ်ဘူး the noble truth ဖြူစင်မြင့်မြတ်တဲ့အမှန်တရားဒီအမှန်တရားကြီးဟာဖြူစင်တယ်မြင့်မြတ်တယ်ရိုးရိုးတန်းတန်းရက်ွက်ထဲပြောနေတဲ့အမှန်တရားမျိုးကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့် the noble truth of suffering the noble truth of suffering ဒုက္ခသစ္စာဒုက္ခ suffering သစ္စာဆိုတော့ noble truth the noble truth of suffering ဒုက္ခသစ္စာဆင်းရဲခြင်းအမှန်တရားကြီးဆင်းရဲခြင်းအမှန်တရားကြီးတကယ်ကိုဖြူစင်မြင့်မြတ်တဲ့အမှန်တရားကြီးဒီအမှန်တရားကြီးကရိုးရိုးမှန်တာမဟုတ်ဘူး။အော်သူကသစ္စာရှိတယ်ဟဲ့သူကသစ္စာမရှိဘူးဟဲ့သူမှန်တယ်ဟဲ့သူမှားတယ်ဟဲ့ဆိုတဲ့စကားလောက်နဲ့မပြည့်စုံဘူးတဲ့ဒီအမှန်တရားကြီးဟာအယံဖြူစင်ပြီးတော့မြင့်မြတ်တဲ့အမှန်တရားကြီးလို့သိစေခြင်းလုံးလို့ noble truth ဆိုပြီးတော့သူကိုဘာသာပြန်ထားတယ်အမှန်တရားဟာရိုးရိုးအမှန်တရားမဟုတ်ဘူး noble truth ဖြူစင်မြင့်မြတ်တဲ့အမှန်တရားကြီးအဲကြောင့်ဒုက္ခသစ္စာဆင်းရဲခြင်းအမှန်တရားဒုက္ခသစ္စာ noble truth of suffering ဒုက္ခလိုရင်းကတော့ suffering ပဲဒုက္ခဆိုတာဘာလဲ suffering ဒါကတော့ဖြင့်ဦးဇင်းတို့ suffering လို့ဘာသာပြန်တာတချို့လည်းပဲမကြိုက်ပါဘူးတချို့ကဒုက္ခကိုဒုက္ခလို့ပဲဒီလိုလေးပဲသုံးလိုက်တယ်ဒုက္ခကိုဒုက္ခလို့သုံးတာပြည့်စုံတယ်တဲ့ suffering လို့ဘာသာပြန်တာမပြည့်စုံဘူးလို့လည်းပဲတချို့ scholar တွေကဒီလိုမျိုးတွေဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ်သုံးသပ်ကြတယ်ဝေဖန်ကြတယ်ဒါကတော့နားလည်နိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဒုက္ခဆိုတာလေးကို suffering လို့ပဲဘာသာပြန်လိုက်ပါတယ်အဲ့တော့ဒုက္ခသစ္စာဆိုတော့ suffering သမုဒိယဆိုတော့သမုဒိယဆိုတာဆင်းရဲခြင်းရဲ့အကြောင်းပဲ suffering ရဲ့အကြောင်းပဲ suffering ရဲ့အကြောင်းဒါကြောင့်သူကို the cause of suffering သမုဒိယဆင်းရဲကြောင်းကြီးပဲဆင်းရဲခြင်းရဲ့အကြောင်းပဲဘာဖြစ်လို့ဆင်းရဲတာလဲ the cause of suffering ဆင်းရဲကြောင်းနေလောက်ခဲ့လို့အဲ့ဒီ the cause of suffering ဆိုတာကဘာကိုပြောတာလဲဆင်းရဲကြောင်းဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့တဏှာကိုပြောတာအရာကောက်တော့တဏှာပဲတဲ့အဲ့ဒီတဏှာဟာ the cause of suffering ပဲဆင်းရဲကြောင်းအမှန်တရားကြီးပဲတဲ့တဏှာသမုဒိယဆိုတဏှာကိုသစ္စာအနေနဲ့ပြောတော့သမုဒိယသစ္စာအဲ့ဒီသမုဒိယသစ္စာဟာ the cause of suffering ယောဂီတော်စင်ဒီမှာသမုဒိယနည်းနည်းရှိရင်ဒုက္ခနည်းနည်းရှိတယ်ဟောသမုဒိယများတဲ့လူတွေဒုက္ခများတယ်သမုဒိယတစ်စက်မှမရှိတဲ့လူတွေဒုက္ခတစ်စက်မှမရှိဘူးဘာဖြစ်လို့ဒုက္ခရောက်တာလဲသမုဒိယကြောင့်ဒုက္ခရောက်တာအဲ့ဒီသမုဒိယဆိုတာဘာပြောတာလဲအရာကောက်တော့လိုချင်တတ်မဲ့မှုလို့ခေါ်တဲ့တဏှာနည်းနည်းလိုချင်ရင်နည်းနည်းဒုက္ခရောက်တယ်များများလိုချင်ရင်များများဒုက္ခရောက်တယ်တစ်စက်မှမလိုချင်တစ်စက်မှဒုက္ခမရောက်ဘူးဒုက္ခရောက်ခြင်းရဲ့တရားခံဟာတဏှာသမုဒိယပဲအဲ့ဒီတဏှာသမုဒိယဟာဒုက္ခရဲ့ရေတောင်းမြစ်ပဲ the root of suffering ဒုက္ခရဲ့ရေတောင်းမြစ်ပဲ what is the root of suffering the root of suffering means craving လို့ခေါ်တယ်တဏှာဟာ the root of suffering ဒုက္ခရဲ့ရေတောင်းမြစ်တ
Tana, Doka, the Yin of Mipe, Doka Yauja, I Tanaga, Nibido, Doka Yauja, Gong Sergeant Tana, Gong Sergeant Tana, Shiro, go and Yenilu Mia, Gong Shayara, Gong Shayaro, Gong Doka Yaudabo, Gong which in the Tana, Shiro, Leve, Gong Shayara, Gong Nijin, Tana, Shibiano, Gong Shayara, Doka Ludari, Doka Yoni Jara, the Titana, Doka Yoni Jara. Erejong Tana, Sinye Jao Amandayabe, Sinye Jin, Jao Amandayabe. The cause of suffering, Dokaye, Jaume. The Muria Desago, the cause of suffering, other piano. Doka Desago, suffering. The Muria Desago, the cause of suffering. Niroda Desasura. Niroda Sura, Chow Yin Dwara. Chow Yin Dwara, Chow Dwara, Yin Dwara, Bari Chow Yina, Dokari, Chow Yina. Chow Yina, cessation, Padapian. Bari Chow Yin, Dokari, Chow Yina, cessation of suffering. Dokari, Chow Yin Dwara. Erilu Dokari, Chow Yin, Neighbor me, Neighbor Niroda Desalu Kore. Nirora this asura, Dokari, Chonyin, Yodane, Nia, Udokari, Chonyin, Yodane Dwabi, Nadokari, Chonyin, Yodane Dwabi, Derokari, Chonyin, Yodane Dwabi, Yara Malulura Miare, Dokari, Chonyin, Yodane Dwabi, Chicken knit the Bogurine, Quequayare, Dokari, Chonyin, Yodane Dwabi, my chicken minute the Bogurine, a Dudoyare, Dokari, Chonyin, Yodane Dwabi, Dokari, Chonyin, Yodane Dwabi, Doka Manamia, Chonyin, Yodane Dwabi. Era Niroda, this are cessation of suffering. The noble truth of cessation of suffering. Tokari Chonyin Yodine, Napan me, Tilumaya me. Niroda, this are Loying or cessation of suffering. Toka this aga, suffering. The Mudia this aga, the cause of suffering. Niroda, this are cessation of suffering. Suffering, the cause of suffering, cessation of suffering. Now, Zonga, Meka Desa. Meka Sura, Lame, Nilame. Pa Nilan Milushin. Tinia Maropian, Lanjong, Purabo. Pa Lanjong le me, Bedware Lanjong le me, Neighbandware Lanjong. Neighbango Ude Nire Lanjong. Neighbango Ude Nire Lanjong, Meka Desa Lucore, Tajong. The way leading to the cessation of suffering. Nibbana dware lမ်းကြောင်းပဲဒီလိုမှတ်ရ Suffering ဒုက္ခသစ္စာ The cause of suffering သမုဒိယသစ္စာ Cessation of suffering និရောဓသစ္စာ The way leading to the cessation of suffering မဂ္ဂသစ္စာဆိုပြီးတော့သစ္စာ၄ပါးအဲ့ဒီသစ္စာ၄ပါးကိုမသိတာဟာအဝိဇ္ဇာပဲလို့နားလည်ရမယ် No understanding the four noble truth is ignorance သစ္စာ၄ပါးကိုမသိခြင်းဟာအဝိဇ္ဇာပဲလို့နားလည်ရင်အဲ့တော့ဒီကနေ့ဦးဇင်းများပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်ကိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးကိုအင်္ဂလိပ်လိုလေးဆွေးနွေးပါတယ်သစ္စာ၄ပါးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးလည်းပဲအင်္ဂလိပ်မြန်မာဆွေးနွေးပါတယ်အဲ့ဒီတည်းကအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့စကားလုံးလေးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါသွားပြီပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်ဆိုတာကိုအင်္ဂလိပ်လိုမြန်မာလိုနားလည်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အဲ့တော့သစ္စာ၄ပါးဆိုတာလည်းပဲကိုအင်္ဂလိပ်လိုရောမြန်မာလိုရောပါဠိလိုရောတွဲပြီးတော့လေ့လာခွင့်ရသွားပြီအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့စကားလုံးလေးရဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းပဲအင်္ဂလိပ်လိုလေးတွေပြောခွင့်ရသွားပြီပရိစ္ဆသမုပ္ပါသစ္စာ၄ပါးအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့စကားလုံး၃လုံးကိုဦးဇင်းများဒီကနေ့တဏှာကြီးအတွင်းကျေစုပြုပေးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီတဏှာကြီးအတွင်းမှာယောဂီသရောစင်တွေတရားနာပရိသတ်တွေမိမိတို့စွမ်းနိုင်တဲ့မြတ်မှတ်သားပြီးတော့အဲ့ဒီတရားတွေကိုလိုက်နာကျင့်သုံးကြရင်လောကီချမ်းသာတွေရယုံနာမကလောကုတ္တရာချမ်းသာလို့ခေါ်တဲ့မဲ့ချမ်းသာဖို့ချမ်းသာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတောင်ရနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ယောဂီသရောစင်တွေအားလုံးတရားနာပရိသတ်တွေအားလုံးလောကီစည်းစိမ်ဥစ္စာယရနာတွေနဲ့လည်းတဏှိတခြားတိုးပွားကြပါစေလောကုတ္တရာစည်းစိမ်ဥစ္စာယရနာဟုဆိုသောမဲ့ချမ်းသာဖို့ချမ်းသာတို့ဖြင့်နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းလင်းမြန်မြန်မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြသည်ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြန်များဖြစ်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုရင်းအပမဒိနမမိမလျောမပေါ့မတန်ထက်သန်သောအပမာရတတိတရားဖြင့်တံပါဒိဋ္ဌကိုစီကိုငှပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း